Ni sulisi kɔbiga kpuɣi wub yino noo, ka wub yino lahi kari deei nasara. N ku niŋ shɛli n-yi niŋ ka ti ban tab noya gam sariya ti di ti di yu biɛɣu n-tom deei galimi ti yɛlimaŋli la zuɣu. Tiŋ m-beni mali zuliya yini ko ka di diri limaansili. Zuŋɔ daŋ maa zaa chɛbisi dunia ka chɛla nin yino ko. O mi tom nyɛla paɣa. A nyɔŋ jaŋgbara bɔribo jaŋ kunti daa. Domin ti zaa mi ka paɣa ku tooi zani jiŋ tooni, balee o ti di limaansili. Di ti yɛn niŋ ŋuna vau m-bala dunia yaɣu. Din ŋuna m-mali mam. A mini mani n-nyɛ yiŋɔ limam. Mani, mani n-nyɛ yiŋɔ limam. A ʒishee m-bala. N ʒishee m-bala. Ni shɛli yɛn booni ŋɔ maa, lala yuli maa n-je li. N-je lala yuli maa zuɣu, n-je li biɛɣu ni. N-je bɔ ka yi booni bia ka o yɛli ni o je li, ka yi po ti ni yi zaŋ lala yuli maa gbubi. Ni wula? Yuli bɔ ka yi niŋ booni o? Bɔ ya nyɛ o lu amiliya? Bɔ nyɛ o lu amiliya? N yiɣisiya, n yiɣisiya, m be n-yiɣisi. N yiɣisi kaman wula? Wula ka a yɛn wuhi ma ni n yiɣisi nimaani? Wula ka a yɛn wuhi ma ni n yiɣisi nimaani? N ku tooi niŋ maa mi bi bahi kɔŋ yɛm bimbiɛri. Di zuɣu paɣa ŋɔ deela limansili ŋɔ m-mali li tiri o ni bɔri shɛba. N ti lahi pirigi zali ni zumma sara la bi lahi kanna viɛnyɛla. Di zuɣu ka o dii di limansili gabaadaya. Ni ka sinii maa yina, m mali limam, yulimi li. Mawahibu Rabbul Arshi Twaha Muhammadin wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima bashirun. A ni yɛn kpuɣi paɣa kpolo ŋɔ maa, a niŋ waligira maa saawara. Kaman a min o biɛhigu puuni maa yi nya paɣa na m-bɔra nti yɛn kpuɣi paɣa, a ni tooi niŋ ŋun pun beni maa shaawara ka yi baŋ yi yɛn gbaai shɛm hal ka paɣa polo ŋɔ ti paana. A niŋ o shaawara? Walijira ŋɔ, a niŋ o shaawara? Naa niŋ ma shaawara. Ehe, a ku mali ma shaawara, naa yɛn kpuɣila paɣa pahi n zuɣu. M ba fa bɔhigu ka a bɔhi ma. Naa niŋ ma shaawara. Lee man ni ni labisi m ba fa. A di a nino, ba fa gbana kpe foli n kpe ŋun gbali ni. Taɣa taɣa di a di a nino, ba fa gbana kpe foli ni. Biɛɣuni kiyama, tabili nya. M ba fa n poli Naawuni zuɣu ka bi labisi. Man ku ʒimi ti nya bɛ ni kulisi paɣa na. O bi niŋ ma shaawara, m mini o bi gbaai shaawara shɛli ni o bɔrila paɣa pahiri n zuɣu. Bachi dibaata ŋɔ ka di nyaŋya taɣa taɣa diya a diya ni no baafa gbana kpɛ foli ni ka nyɛ wai nyɛ n ti maani di taako bumbo n nyɛ taako bia n yɛn bɔhi n chɛndi. M ma o ku nyɛ ti maa ka o naan ni kama o bi mina di yɛla nyini ninkuri fini n-nya. Di nyɛ nyini a gba ku teei ni n chɛ fifa ka o luɣili ni yaa nyɛ din ka asaaba ni o jɛli yee o jɛli di lan polo ni o jɛli. Imanima wula shɛli zuɣu di lan pun mali a yuli maa wula. N ni waɣa ka diri amaana o lɛbirila zaɣ jia, ka nyin tiri yi deliya ka bɔri ni a diri amaana dibu. Nyama, lala naŋgban kpɛm ŋɔ maa ni zaŋ limaasili ŋɔ maa niŋ yi niriba ayi ŋɔ sunsuuni. Yi kpalim la zabili ŋɔ maa puuni. To di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔrimi ni m baŋsi ya ka yi baŋ yi niriba ayi ŋɔ maa yi zaa so lan pa limam. Mani n-nyɛ n limam. Samiya, Samiya, o ja nyɛlo ja. Daadam yi kuli jaaya ni o ja nyɛlo ja din zuɣu yi moyɛla ni. Yi moyɛla ni, ya yi moyɛla ni. A bɔra nyin dam dunia yɛlli kam ti o ja nyɛlo ja din zuɣu yi moyɛla ni. Is this still on the beat? Senira ndinda nyama mi ko ni swa jojo nyama ma yela zabro zu ko nyema ko ni swa jojo. Nina we kiri bini ka tiro bi. Eh? Na on di na so anya an mun ci. Balima. Wolo balima. Balima an kuma. Balima. Balima. Balima na bɛ so balima. Balima. Na zuŋɔ ni shee ka o gba garigi limaasili ŋɔ domin o kpahiya ti nya ka dini lee mali nyɔri pam. Sinii maa niŋ nyaɣisim pam m-mali limam, Lanjuu lari. Di bɛ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la ŋuna shee yi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ Yam Production, Gate 2 sambani maa shee, Alhaji Service COP yiŋ la luɣili zuɣu. A ni nya sinii maa zaɣ bɔbili ni ti kɔhi m-mali limam, Lanjuu lari. Bako, zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ, a zuɣu suŋ m-bala. Asama maa n-kuro maa, nyin gba a gba zuɣu suŋ m-bala. A daa tumya, di pala a daa bi tummi, a daa tumya. To tiŋgbani mi ni ʒiya maa, Naawuni yi kɔni ninvuɣ bɔbigu n-yuuni li, ka ninvuɣ yino. To zuŋɔ mi yaha, yi zaa tumbu ka a gba mi yɛn tum maa, m bi lan bɔri ŋumaŋuma samban ni. M bɔri ni yi laɣim n-tum ka tiŋgbani maa viɛla. Din niŋ nyaɣisim pam ni yɔŋɔ na maa yi yina ti sɔŋ ma ka n win election ŋɔ maa. Dom daa niŋ ŋɔ ka lihiri asama maa tiri ŋɔ nini. Laa nyɛli. Ni daa ku diri luɣili ŋɔ maa ka n daa ku diri luɣili ŋɔ niŋ sokam nini ŋɔ sokam zuɣu ŋɔ maa. Di daa ku niŋ ka n dii m bi nyɛli di laa ka n di kuli yɛn gili. Gandam gandam n dihili. A deei ka asama maa liɣiri di ka bi vooti a ni yoli. A yoli. A yoli bɛ a chiyo maa. Ka chiyo maa gba ti ku duli ŋɔ ka n ko n doli a deegi n bini. A nyɛ bia sina ka yɛn baŋ ni niriba yura ka a mi bee suuna ka niriba a niriba yɛn zaŋ baŋ ni bi yura shee zuŋɔ dali ka bi baŋ ni bi yuri maa. Honorable! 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 Yinima yi niriba anu mi n-nyɛ m paɣa ŋɔ. Biɛɣu lan ni m bi lan bɔri ni o chaŋ kuliga. O yaa yaɣi ni o ʒi kom din o yidana ku tooi nya asaman maa ka o lan ʒiri kom n-tuura. Yi gba a lihiri eh? O bi lee n-tooi kom. Biɛɣu lan ni yi niriba anu ŋɔ yɛn siɣi kuliga niŋ ti yiŋ dundɔŋ ni. Yi gba a be o? Asama maa, mani ʒe ŋun kɔŋko m-be n yiŋa, ka biɛɣu yi neei ka yɛn pirimmi yiŋ kom n-toogi n-tahi ni yiŋa. N ti yɛn kana fumsi maa yi kpari, n ku lan mi ni yɛn niŋ shɛm tooi kom. Nyini, ba ŋun be ka ŋam ŋɔ, a jɛrigiya pam a ka yɛm. Yuŋ mani n-nyɛ asamili maan. M paɣa maa pa shɛli maa ka nyini nyɛla ŋuni? A nyini mi la paɣa golisi ŋɔ nyɛla ka a niŋ binyɛra tari maa noli bee dee? A nimbihi m-ba N ŋɔya, n nini n-neei. A paɣa maa yi baŋ ni o ni neeya, nyin yɛlim o ni o gba niŋmi li. Ayoo! Man mila yiŋɔ ni neesim zaa gbinni. Naawuni zuɣu baŋ mi mila yiŋɔ ni neesim. A ti ku nya jiɣimli suŋ o soya ti nya jiɣimli o ka o yɛn yɛn niŋ o nini n-neei. Di yɛn nyɛ ni neesim. A nini a mila saɣinduɣu. Man mi bi mi zaŋ saɣim ti a ka a zaŋ n mɔni wɔsawɔsa. A mi yi ni lahi maa na chɔɣifu nyɛli o. Na garila o ʒi zɔŋ la, hal n ti mi na yɛn yirimi. Ya zaŋ o yɛn chɛ ka bɛ ŋme luŋ wali, a yɛn du ka a ŋmaai saɣim na yiŋa. Zuŋɔ ʒiɛgu a ni duhi. Bira. Eh? Bira. Hey, ka nyini. Ti kari. Eh? Ti kari. Chim. Bo. Ti kari. Chim chim chim. Maka bɔŋɔ. Kaman mani ni bi chaŋ shikuru zuɣu n yiri di assembly man. Yɔŋɔ bee? Ka yi yɛ kaman yɛŋɔ nyɛ yiri di yiri di assembly man ka nyɛ Karachi. Wai yɛŋɔ na n dam di zuɣu n ku bɔri ni a kpuɣila yɛŋɔ maa ni nimmohi. Yɛŋɔ nim bɔrila duɣubu duɣubu ti ni duɣubu ti ni niŋ ti fitina. Ashetu bomba la male male. Kaje la ya saya kumaju. Mayanga bomba la male male. A bomi ni a yɛma ni a bi mi di yɛla bee? A bi mi di yɛla ka ti zali ka bɛ kpɛna ti ŋmɛri ka a yiɣisi zali waa n-wari waa ka gɔrisi niŋdi maa. N-zaŋ manyuli n-zaŋ niŋ goonjɛli ka a yiɣisi n-wari li. Yiŋɔ n yi bi ku bia yiŋɔ naanzu shee ka n ku bia yiŋɔ shee ka n ku ku bia yiŋɔ. Aishatu kai kai. Yɛli nira nya. M ba bi kari gban tiri a. Tib gbana maa lana. Hmm? A ba a ba nyɛ tib gbana maa lana bɛ o. Tini bi tuwa di goonje yila m-bala. Goonje ŋun yila yaɣila yilli ŋɔ zuɣu maa. Nyini, man ka a niŋ yiriyiri yɛm. A nyɛ suŋɔ, a nyɛ suŋɔ, yi ni kpɛna kpɛri shɛli nti yili yili shɛli ŋɔ maa, biɛɣuni sala n-kpɛna nti yili lala yila maa, ka a nyɛ ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Ka a o ni ka pua, a mi ni a ka pua, ka o mali pua, bɔ n-chɛ ka yi zabira? Nyini, yi nyɛ yi niriba ata ŋɔ zaa yɛn gbahim ti kpari, yɛn kpariya mi, ka a laamba ka ka ŋmaai samli tiba. Yi gbaaya. Chamiya! Chamiya! Bɛ nyɛ nufu ŋɔ lana. Sɔn yu. Obasanjo a yi dila nyɛvili. Yuwa yuwa ka a booni ŋɔ. Ma bi booni o yuli shɛli. O ŋmara ʒiri, o ŋmara ʒiri shiri. O ti kuli nyama, balli o ti di nyama daani, o kuli nyama daani lala saha maa ka o yiini lala yila maa. Ni yili din ka a lee yiini maa? Lala yila maa m ba maŋmaŋ mili ŋun je kam yiini lala yila maa. Kaman ti yiini li ka di nyɛ taali. Ashatu bombala mali mali. Ashatu bombala mali mali. Sheda a a shi ni mo pa suru. Mani mini ati je mani mini. Kara ma ko buwa ka goma. Ha? Adisa bombala male male Salima bombala male. Kondon Kura 1 and 2. Ka gari maa niɣi bɛ a ni bi miri a niɣi. To n ŋɔ yaa niriba maa zaaha maa ni Naawuni lee kanna ti tum lala tuma maa. Naɣiruna, Naɣiruna n-chihiri ba maa. Naɣ mali yuli pahi nahu. Ayi dɔri n-duzuga m-bɔhi ma. Bɛ a tiri a niɣi maa yuya. Kondon Kura 1 and 2. Ma ne din niŋ ka m pun bi yɛri a li maa, amaa n suɣilila n suhu ni n je ni n yɛli a li ka a dumba maa. Naawuni zuɣu a nyaɣisi pam. A na na na. Nyɛla ninvuɣ so ŋun za banki maa nyaaŋa. Nyin deei yuli liɣiri maa, ka dabisili maa dindee yi paai, a ka a ni yɛn di binshɛɣu yi ka ti bi bɔhi kom palli. Kondon Kura 1 and 2. Kondon Kura 1 and 2. My eye on the money, eye on the money, my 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 eye on the money, eye on the money, my eye on the money, my eye on the money, my. La ilaha illallah. Subhanallahi. A kuli yɛn shɛba maa gun ko de goli tuya be la yɔri daa. O ku yuli ma viɛnyɛla. Ah. Ka o ku yuli ma street. No, I am not a street o. Eh. Kondon Kura 1 and 2. Di niŋdi mo ka o gba zaa ʒiya niŋdi shɛli. Ma Mani gba zaa yɛn Di tariya m-bala. Domin di ku laa maa di ku yɛn kana laa maa a yi nyami ka di buɣiri a ni ka mali maari a ni n-lɛbigiri a ni ka di ni niŋdi a laa maa nyini bi mi ni gala ka di yɛn kama a bi yiɣisiri ka chɛro. Di di niŋ maa mi ʒiya n ku niŋdi ma sirili maa m bela. A yɛrila a ni lab a tapaɣa ka a baŋ n suhu ŋɔ yɔŋɔ bi guni ka a ti chɛ ka o zaŋ niŋ a takahi niŋdi shɛli o ni niŋ ŋɔ maa di soli nyɛ dini. Di ŋmaya di guni mi. A chima ya takahi yɛtɔɣa bɔ n-nyɛ di ŋmaya di guniya. Nyin daa guni ya, n guni li. O ni niŋdi shɛm maa di ŋmaya di guni amaa n di bi ne. Chima to jaɣim nyo nyaa maa. Jɛriba n-nyɛ shɛli kulli saguli n-nyɛ shɛli Jɛriba n-nyɛ shɛli kulli saguli n-nyɛ shɛli kulli wawa n-nyɛ shɛli kulli Jɛntu ku nyɛ aba mɛmɔ di jɛrigi Mɛmɔ fabi yuuni jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli Mɛmɔ fabi yuuni saguli n-nyɛ shɛli kulli Jɛntu ku nyɛ aba mɛmɔ di jɛrigi Jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli saguli n-nyɛ shɛli Jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli wawa n-nyɛ shɛli kulli saguli n-nyɛ shɛli kulli jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli. Pa ʒe yi beni ka a mali shee yi tali. So a yi chimi ni bu waka. A bɛ zaa. man ku tooi yi ka chɛ a mini bia ŋɔ maa. Ka a bi kari tiri o ni a bu o ni dabisili ku kaŋ ka n ku yi ka a ku chɛ bia maa ni o vuhi Naawuni. A ʒi a vuhi o niŋ a di tu ni a vuhi o niŋ Dɔri binshɛɣu. saɣiya kamina bɔɣa ni. Zama ku yɛli ma vuhi maa suhu yubu ka yɛli ku zani ma di chɛ a suhu zɔhira ni beni ŋɔ binshɛɣu ku tooi niŋ a ku chɛ a hii vuhi maa ka yɛli yɛlima. Yɛlima. A ʒiɛman bi niŋ o binshɛɣu. Jɛŋgba so ŋun daa ŋubi nimdi la, ŋun kaman ba tɔŋ ni di gbaagi ka m baa chaŋ o yiliŋ na ti kpe di ni ka di gbaagi o ka o ka doli ma chɛbiri ma. Ku maai maa maŋa, zom Naawuni bia ŋɔ mi o ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a bi nya din ku doya shɛm. O barila tɔŋ ni di gbaai jɛŋgbariga. N mini a ni ku be yili ŋɔ hal ti taai na zuŋɔ, jɛŋgbarisi ni tumdi ti pɔhim, a na mi n-ku bari tɔŋ ni tɔŋ maa gbaai jɛŋgbariga maa. Ka bia ŋɔ ŋun lee mali haŋkali m-bari tɔŋ. To nyamiya, di ka lahiʒibu ka di nyɛla nyin nyɛ ninsal jɛŋgbariga maa. A ʒe di yɛri ma la, Naawuni zuɣu di yɛri ma la. Saha shɛli kam yɛra, a yi yɛri ma, yi kabigi n faɣi pa zuɣu. Di yɛri ma ka bia nyɛ ma maa. Wula n-nyɛ ma yɛn nyɛ ninsal jɛŋgbariga? Wula ka a yɛli ma la? Vɔbuɣa lan bɔri ni n kabigi pahi a zuɣu. Ka zom ya a bari tɔŋ maa ka nimdi maa ni yi tamdi shɛli. Nimaani. To zom Naawuni, a nya o ni be bamba yɛtɔɣa shɛli ku beni yaa, ka a yɛn niŋ kabigi vɔɣu paai zuɣu, ka di duu di ku tula gba ti wulli ka n kuli yɛn kabigi paai zuɣu. Domin a ku ka a ti yuli bini ŋɔ maa, ka nimdi maa ni daa kpuɣi shɛli maa ka a bari li. Nimaani ka n ku bari li, nimaani. Yini, ya pala nimaani, ka n dunoli maa ni ka a bari tɔŋ maa ni ti zaŋ bɛ ya ti bolo ka di gbaai ma maa. Ma bini kpuɣi nimdi maa, bɛ guuri n-kpɛri dundoli maa ni ka bɛ doli ni kpɛri. Kamaya, oi, o ba Sanjo, o ba, o ba ba, Sanjo, cham ka ti chaŋ. Yini, a yɛn ni o ba. Din ŋmɛri o lala, din ŋmɛri o lala, din ŋmɛri o, n je lala, o ba ba, Sanjo. Yini. Ɛhɛ, ɛhɛ, din ŋmɛ, din ŋmɛ, din ŋmɛ, nyama n ku ʒiya n kuli wuhiri halli biɛɣu ni kuli ne halli ŋɔ ka a kuli wuhira ka bia dɔɣibu nyaŋa. A tooni ŋɔ maa di ku tula mɔti. A nya kunkunte saha ni n-wɔhigi A ʒe di yɛri ma la o, di yɛri ma la, n je la. Di chaɣ a tooni ti mɔti ka a niŋdi o Baasanjo. Hal yo shɛli a ni ku zaŋ pili a maŋ maa, a tooi nya a dɔɣi. A tooni ŋɔ maa di kuli maami firiji jɛbin la ice water kpaliŋa. Cham ka ti chaŋ. A nya bi so a ni tindi ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a ni tindi o biŋkpari lɛbi a nini pam ya ŋɔ. O Baasanjo, o ba ba, Sanjo, o ba. Chama, cham ka ti chaŋ. Di kpiɔŋ dɔɣi lala, chama. Ku paai maa nini ka chu o, man je yɛltɔɣa, paai maa nini ka chu o. Chama. Yaa a yɛn dola. To ku, a ni ku doli shɛli, n yɛn doli la mi. Chama, cham ka ti chaŋ. Ni bi yɛn niŋmi la ŋun yɛn bɔhi niŋmiya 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 yi nyɛ ban yɛn bɔhi ni bi yɛn niŋmi nyɛ ŋun yɛn bɔhi niŋmiya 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 yi nyɛ ban yɛn bɔhi ni bi yɛn niŋmi nyɛ ŋun yɛn bɔhi niŋmiya niŋmiya niŋmiya. Wai wai ma eh Hey mama. Eh oh oh dim soro dim soro dim soro ma soro Hey mama. Dim soro so naawuni dim soro Yɛ ku yɛn pɔi ka tuna ka ti puha zafa. Zaŋ a paɣa taa dim soro Ka yɛ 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 ku yɛn pɔi ka tuna puha zafa. Dim soro ni zaŋ a paɣa taa dim soro so naawuni ni zaŋ a paɣa taa dim soro. Wai zom naawuni zom naawuni zom naawuni ni zaŋ o taa ni bo o shee taa. Ni ŋmɛ marafa maa. Din chɛ ti wul o la. Ni ŋmɛ marafa maa di kum niriba ni zo ti kum. Ni bi yɛn niŋmi la ŋun yɛn bɔhi niŋmiya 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 yi nyɛ ban yɛn bɔhi ni bi yɛn niŋmi nyɛ ŋun yɛn bɔhi niŋ. Ni bi yɛn niŋmi la ŋun yɛn bɔhi niŋmiya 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 yi nyɛ ban yɛn bɔhi ni bi yɛn niŋmi nyɛ ŋun yɛn bɔhi niŋmiya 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 yi nyɛ ban yɛn bɔhi. Soma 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 ka dabba nyɛ taba. So ka dabba nyɛ taba. So ka dabba nyɛ taba. A bɔri ma. A baŋ ni doo nya yi kam. Doli ma. Man ku tooi kom fiu. Dabba ni nyɛ taba mali zani. Mali zani. So ka mali zani. Mali zani. Ka zaa m-bala. Ka zaa m-bala. Chuɣufu ŋɔ. Chuɣufu ŋɔ. A zaa m-bala. A zaa m-bala. Chuɣa. Chama cham kpe duu. Chama cham kpe duu. Chama cham kpe duu. Chama cham kpe duu. Ka nyɛ bin yɛn niŋ. Ni bi yɛn niŋmi la ŋun yɛn bɔhi, niŋmiya, niŋmiya, niŋmiya yi nyɛ ban yɛn bɔhi. Ni bi yɛn niŋmi nyɛ ŋun yɛn bɔhi, niŋmiya, niŋmiya, niŋmiya yi nyɛ ban Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Mani, mani ŋmɛma. Ni saha kani n wum ni waazu. Di zuɣu di ku tooi chaŋ. Ŋɔ ŋɔ maa baɣa m-piri nimbili zaɣisira di yɛn doomi. M pun yɛli ni o di chaŋ chandi ŋɔ. Oi! N yɛli ni o di chaŋ chandi ŋɔ. Chandi bɔ ka bia ti chaŋ ma lala? Waaw! Ka a yi na ti chaŋ polinsi ni nti yɛli wula? O liri ba la bɛ yiŋa. N zaŋ marafa chaŋ ni di yiŋa ka o ti ku a. Wula ka n yɛn yɛli? Ŋuna yɛn zabiti zuɣu. Ku tooi chaŋ police station. Ŋuna yɛn zabiti zuɣu. Wai. Abla, a sa ka yɛli ŋɔ bee ŋuni n chaŋ ti ŋmɛ n ku o bee ŋuni n kpi? Ha? Kpɛriti nya, kpɛriti nya. Ku tooi chaŋ, ku chaŋ yili ni ŋɔ ka a ku o. N bi gbaag a. A zɔri ka suɣilo. Yiɣisi zani. A ni pahi a ni niŋ din gari di nyini ŋɔ. Yiɣisi zani! A ni daa bari tɔŋ la, di buri m-bɔŋɔ maa. Maa yɛn ni kaman a tibili kpɛma yili ŋɔ, a yɛn biirila n zuɣu n-chɛ ka a ʒiya nyɛri ma n-tuhi ma. Naawuni di deei so. Yɛlima n ku lan bari ma tɔŋ. Yɛlima tɔŋ maa kuli zuɣu ti kuli kuli mali wara n kuli bari yɛlima kuli bari tɔŋ maa yili ŋɔ ka bu kuwa kamina yili bo ka wuhira nyiri chɛlo ka wuhira ka bo ka wuhira A to vama yili ŋɔ a to vama ni bu jiha nyini ni bu sila ka koba za yili ŋɔ mina n bala mina n bala yɛla kula pahila yɛla kula pahila yɛla kula pahila. Gafara. Ngoni. Ana be tuma ni. Bamba na bi so na malibu na na Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Yuŋ maa ka n sa yina ni n gbaai kom. To, n nya n dapali ka o baɣi n yiŋ maa dundoli dali. To, ka m bɔh o ya alaafee n-ŋɔ tasaha ka o be sambani ni. Ka o yɛli ma ni di be ka yi ni yɛli ni o di kpɛna dundɔŋ ni ka bu karo. To, ninvuɣ mali mi ŋuna, bia na ʒi m-mali yɛlimaŋli, man bi lan vihiri ni m baŋ buɣ o niŋ. To, amaa n sa kpuhi o zuɣu ni pam gba saɣisi ku ni nyɛ shɛli n sa zaŋ ti o, ka lee yɛn yɛri niŋ saha shɛli n ku lan neega. Yi o dɔni ma ka biɛɣu ŋɔ neei ka n deei n zaŋ o na nti gbaagi a gbali ni. Ti zaa ku mali ba mi nyɛ woliwoli maa shee suɣiro. To, din tahi ma na m-bala. Yo, taali kam ŋɔ n tum kuli chɛli paŋ o. Bilim! Chaŋgɔna, kaman a ni pun sɔŋ ŋɔ maa, ti zaa dɔɣirila bihi maa nya. Amaa Naawuni, ti Duuma la Naawuni gum dabili kam ka a ti dɔɣi bia ka o be kanzuŋ ni be beri shɛli ŋɔ maa. Naawuni gum dabili kam ka o dɔɣi bia ka di nyɛla zuŋɔ biɛhi ŋɔ ka o be. A yi chɛ bia dɔɣibu ka bɛ ku mini a ka bia. Di mali anfaani gari ni a mali bia ka o nyɛ o kuli be kanzuŋ ni be beri shɛli ŋɔ maa. A nyɛ bia yi dee kpuɣi paɣa ka suhudoo beni ka yurilim beni ka yi dɔɣi bia Changɔna m-bi nya di yɛn niŋ shɛm, bia maa yɛn nyɛla alibarika bia. Amaa di ti ʒɛmiya, Naawuni bi ti a bia, ka a yɛliya a mali liɣiri ni ka liɣiri chaŋ ti da bia na, a ku nya a ni bɔri binshɛɣu dundɔŋ maa ni. Bia ŋɔ maa bi darili m-bala zuŋɔ m-paɣi n-ku kali o liɣiri n-yo o zuɣu ka zaŋ o na yili ŋɔ. Bia ŋɔ maa bi darili m-bala m-paɣi n-ku kali o liɣiri n-yo ka deegi n-zaŋ o na ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka m bɔri ni m bɔhi chaŋgɔna ti zaasa ŋ-ŋɔyaanima n-nyɛ ti bɛ ka laa ka bɛ wumsi ti. A ni kuli yiɣisi ni hali ni zuŋɔ a na mi wum ni bɛ da bia di pala beebi shɛli bihi ni yi gbubila ka bɛ dara bia ka o kuli nyɛ nyɛvililana a na mi ku wum ka bɛ ka liɣiri da bia. Tɔɣu ŋɔ maa mali gubu. Din ka n ni di niŋ ma liŋ kam fɔŋ ʒiya. Man nyɛ ni zaŋ o na ŋɔ maa nyɛ zaŋ o ni n da pala bee ka laa pa n da pala pa n da pala n zaŋ o n zaŋ o ka o bari tɔŋa. Ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dabiɛm ni gbaag a, ka di niŋ a yoli m-bari tɔŋ n dunol ni, ka yi duuna ni ti n-gari ka di paai n zuɣu ŋɔ. Ka di nyɛ a jɛn kuriti kpɛrila yi duu maa ni. Bɔhima! N zuɣu ŋɔ, pa m bi yaagi noli, m bi chɛ ka so wum li. Ni daa bɔh o, chɛ a nya o ni kari yɛtɔɣ shɛŋa sɔŋ ma na. To ni yɛn suhi a shɛm yaa. Bi yoli ni ka bola maa. Ee ka a ni buɣisi shɛm maa, hali a kuli yɛli ni o nahim yɔɣɔ yi daariziki gbaliŋ gba m-bahi yoli maa. Di zuɣu naɣila buɣim salli ŋɔ ka a ku pii niŋ a jinjam ni a wɔhirimi ka gbubi pahi suɣuro. Ee Chɛŋgɔna, a nya bia ŋɔ yaa, o ku lan kpɛna yili ŋɔ. Mani nyɛ yili ŋɔ yidaan doo foo, di pa so bɛ shɛli polo. O ku lan kpɛna yili ŋɔ. Bamba, a ʒiya bɛni? A ʒiya chaŋla soli. Ka daa a ku chɛ san, a ku deegi n sandaa? A ni yɛli ŋɔ maa, di chɛ a yɛtɔɣa ŋɔ maa ti ti lɛbi mina dini. Yɛn zaŋ o n-kari o la yili ŋɔ maa la ka yɛr o, a zaŋ o kpɛma. Ti ni kuli, ni zaŋ o kuli nyaŋ, amaa a ʒiya yi kuna, ni zaŋ o labi. Chɛŋgɔna, ŋun yi kuna a zaŋ o labi. A ʒiya yi kuna, yɛn ni labi so na. To ni ŋun lihiri o yɛn doli so shɛli kpɛna yili ŋɔ. Ti mila tab gbuna ka be yiŋɔ maa. A ʒiya ŋun dee be a ni yɛri shɛli ŋɔ zaa ʒiri ka a ŋmari maa. O labina. Chaŋgɔna, man nyɛ yili ŋɔ yidaan doo, di paai so n-be shɛli polo ka a lihiri kaman so ti be shɛli polo. A ka lana pali dɔɣu nyɛla doo. Lana pali dɔɣu nyɛla ʒiya ka a ʒiya kuna. Chama, cham ka ti cham. Ɛɛ, nyama, kpɛm duu yaa. Wari a mi yuŋ maa maasim sa bi zaba. Ɛhɛn, n ti bo binshɛɣu a ni yɛn zaŋ liri a maŋ yuŋ ŋɔ. Nyini, a ku kpe yili fa maa ni shɛli din be daa sa yina. O yɔhim maa mi ku pii saɣisi ni a ʒe kuna, ka a ʒe kunna ka ti niŋ guhira. Chama, ai, ti ku gba niŋdi ka bia taali ni ka o jɛŋgba tɔŋ ka o bari gbaaga bee bɔi tɔŋ o nyɛli. Ka di ti ku ŋmanila, Ka nyin chɛ ka o be a yiŋ di maa ti ni ŋmanila bɔi. wɔbu tɔŋ ni wula. Ai, niŋ n suɣiri o ka di ku lan kaɣili la. Niŋ n yɔŋyɔŋ ka ti chama. Chama ka ti chama. Ti kuli ya. Di bi nyama. Kuli ni bi kuli di bi nyama. Amaa ti ni labina, a ʒiya ŋun dee kuna je. To yi ni labina, ti nya n yɛn doli so shɛli n kpɛra yili ŋɔ yaha. N liri so shɛli n yɛn doli kpɛra yili ŋɔ. N yɛn kula yino n nyɛ ŋun yɛn bɔhi ma. Bee ka n ku ku bia ŋɔ maa n nyɛ ŋun yɛn bɔhi. N ŋɔya Abulai, a mi yili la shee? Muftahu ti daa bi wum ni bɛ zaŋ liɣiri ti na ka bɛ nya yili. A mi lan kɔŋko ka di biɛla Naawuni zuɣu. Dama binshɛɣu shɛli o ni daa niŋ maa, man daa pun yi kpi n-yiɣisila shiintɔɣu ni di zuɣu, amaa ka lee je ni n yiɣisi lala shiintɔɣu maa, ka di ti ŋmanila o ni bi zaŋ li ti ma ka zaŋ li ti o paɣa maa, di zabiri ma mi. Domin wula ka ti yɛn beni? A ku mali tuzo kpeeni kamani bɔŋɔ, ka ti yɛn zaŋ laɣiri tali na ka di ŋme yili, ka zaŋ zaŋ ti a paɣa. N ku tooi yɛn kɔŋ m bia ka wum ni yili liɣiri kana ka a nya yili, ka ti bi lan nya yili maa ni be shɛli. Ka ti yɛn ti yɛn wum ba ka di nyɛla ŋun lala bia ŋɔ yɛn yɛli li. Yɛtɔɣa maa yihi ma maa ni. M ba di bia gba bo, di bia a gba bo. Ai, di biɛrim maa mali soochi maa sani. Oi, man ku tooi gbihi lala yɛtɔɣa maa zuɣu. Di ni chɛ ka n yɛli lala. N ko n-gbiri bilim zaŋ zuɣu ni. Ya dini n-chɛ ka n yɛli lala? Yili maa ku nyɛla yimiya yili maa yɛtɔɣa ni zaa n-ku bala. M ba n yibu ŋɔ yaa ni n tɛhi ti paɣa maa ka o ku di li yoli. N-ih! Bɔ so ka n ku yɛl a lala? A bi lahi n ku bɔŋɔ be shɛm ŋɔ maa, ka a biɛli be silimiin tiŋa. Wai ku da alepile ni a ku tooi gbibi li? Ai, alepile niŋ gba. Ka bɔ zuɣu? Amaa ku bɔŋɔ nyɛ paɣ ŋɔ maa ya ŋɔ, ka bɛ ku zaŋ liɣiri ti o, o bia ku zaŋ liɣiri ti o ni o me yili, ka yili maa nyɛ ŋɔ mɛbu. Ka dinzuɣu ka ŋun ti ku kpuɣi paɣa n-zaŋ o lebili o ma ni o ba bebo ti Dagbaŋ karachinima, a lihiri bini ŋɔ maa di bi biɛri yaɣi. Dinzuɣu ka bɛ ku dɔɣi ma lihi ma hal kaman ti chaŋ Silimiin tiŋa nti nya liɣiri, ka m ma ŋun ʒi liɣiri maa ni yɛn niŋ shɛm, ka n tizɔbihi ka bɛ ʒi bɛ ni yɛn niŋ li shɛm. Bɛ ti yɛri ma ŋumbɔŋɔ, n haŋkali na bi fa. Bebo, ni ku ʒe ŋɔ maa ka m bia ku zaŋ liɣiri ti ma na, m ba dee m bɔrila yili n-takahi ni nya binshɛɣu m-bala. O man zaŋ di bebo. M ba di nya shɛm yaa, ti yɛn chaŋ nti deei li. Naa n-deei n suhigu. A nya ma ni nya li shɛm? Di tumi ni ti chaŋ ti baŋ yili maa ni be shɛli, domin n ku tooi yɛn kɔŋ daadam ka o ni di wahala shɛli la n-zaŋ a di ti kpi ŋɔ ti na ka bɛ zali yili ŋɔ maa, ka m bi lahi nya lala yili ŋɔ ni be shɛli shee ti boli lala yili maa shee. Naɣila a nya lala yili ŋɔ maa ŋuni a yi bala ka ti ŋme ya yuŋ. Abulai, a nya yi biɛli maa, Miftaahu, yi ni yɛn ni chani shɛm ŋɔ maa, zaa daa lan yɛl o nti zaaha daa yɛl o ni o di chaŋ chandi maa, ka o yi ni shee ka o ku chaŋ, ka di ti bahim wula? Di zuɣu Abulai, chandi maa m bi niŋ yɛda, di chaŋya. Kɔi, m ba, ka chɛ yili maa, ka chɛ yili maa ti lala paɣa maa ni lala doo maa. Yili maa ŋuna ti ku tooi chɛ di shee bɔbu. M ba nyɛ mani a ma ni zɔri zab shɛli nyɛla ni ka yɛlimaŋli zab shɛli puuni, amaa yɛtɔɣ shɛli ma ni mali yɛlimaŋli di puuni. Ti ni Dagbaŋ ni soli so bɛ pa silimiinsili a ka yɛlimaŋli. Ya! Dagbaŋ paɣaba miri o yira n-yili. Eeh! Ma ni ka yɛn chani ti ma, to ŋɔ maa ya, man ku lahi tooi zaŋ li gbihi m ma ti cham yili maa ni. Ma ka ŋɔ ka yɛltɔɣa shɛli ti kamina ni ti ʒili yili la. Ni ka yɛn niŋ shɛm. Ee, di kɔli chaŋ yili maa ni. Naawuni zuɣu. N bɔhi baŋ yili maa ni be shɛm. Jɛrigu maa di yaɣiya pam. Dagban bihi yi zaŋ biɛhigu labi. Dagban lee yi wula ka o paɣa ti miri o yili. Kaman ti zabiri di zuɣu, ŋɔ pun labili mi. Maa kuli n-beni yili kpɛra ŋɔ. Woi! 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 Di ŋun yaa tuma tuuni ŋɔ! Woi! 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 Obasanjo! Kala ni tuma tuuni ŋɔ! Eh, ka nya din ka ba tuma tɔ. Woi! Obasanjo! A tuma bɔ! Woi! Woi! Di saha ka a paai shɛli bahi ka bihi kuhiri ka n fiɛba di zuɣu fiɛbi ŋɔ nyɛ fiɛbi ŋɔ nyɛ din ka bɛ zaŋ li fiɛba a ku niŋ a barika nyin bia ŋɔ. Yɛri ŋmanila a balindila yɛltɔɣa maa ka bali ma zuɣu. N bi balindili ma kuŋ kam zɔri kahigi ŋɔ kahigi ŋɔ tin kana binshɛɣu. A mini n biɛli daa mali alikauli o mi lahi kani yili maa zuɣu ka ti ka ti kana ti wuhi ti yili maa din bɛ shɛli ni di gbana ka ti deei ti binchɛri ha ka yaɣa chɛna. Me zaŋ li binchaŋ to zaŋ chaŋ biɛri bin kɔbigu a ni ku galisi shɛm maa biɛri mi gba galisi la lala kɔi zaŋ chaŋ ni a biɛli nyɛma a biɛli bin zuɣu ka a zabiri maa bom a dahalali dini bom a dini binshɛɣu binshɛɣu hali shɛri gba man bee ŋun bɛ di shee Naawuni na ni bua saa mali chɛla tima o mini o bo waligi ba ka o ti kari di nyɛla o biɛli dini ka o bini o gba bo o dini n bala o waligi o mini o maŋ maŋ ŋun dɔɣi ba bi niriba ayi maa o ti yɛm na ti kiyɛ tɔɣi a ŋuhi duɣu ka o mi o yirina ka fara a mi ka o zuɣu ka zara a biɛni ka o bi zaŋ yi mini o bi niŋ la alikauli maa ka o ti zaŋ o ni mini mani nyɛ ninvuɣu maŋli Oh, ashe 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 ni ku gbiri nya. O mi la mala aka. Ashe amana dirili nya. Amana dirili nya. Ton tili ma amana ma. I bɛ nya binshɛɣu. Ya. Naanzu ti bi nyɛ yili maa ti bi ti bi chani shɛli. N ʒiniya ka n ʒi zuɣu ka ti ni kana. Naanzu nyini. Mani yɛri ma n bɔri ni so gari. A ku kpɛ duu ka yina. N ti niŋ dini. Ka laa bi kɔbigi ŋɔ maa ka o N ti niŋ dini. Yili maa ŋun balimi ka yɔɣu maa oi n zaŋ a paɣa leegi a mabia oi amaa nyɛ ŋuna mabia n nyɛ nyini dan shɛli ka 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 yɛn zaŋ paɣa leegi n mabia amaa ka nyini bin chuɣimi ŋɔ. Kuna ka n zaŋ o na ti gbubila ka zaŋ bia ŋɔ kuli dali maa ni n sa neei biɛɣu sɔhila ka o mini bihi diri saɣim ŋun daŋ di n-tiɣi zuɣu ka o to n-kpaai ʒiɛri m-biligi ʒiɛri maa bahi ka bihi ŋɔ kuhiri kaman ka a ti gbaagi o samban kaanigu fiɛbi bin lɛbili ŋ-ŋɔ kaman zaŋ kpahi o zuɣu ni bia bi be a ni be biɛri shɛli maa ka o bari sɔŋ sɔŋ ma dundoli ni dini yɛn ku ma maa. Din nyɛ din ŋuna din mala. A ʒe din bo? Din mala. A ni kpuɣi samban kaanigu maa kpɛbu maa, a na mi fiɛbi a bia. A na mi fiɛbi a bia. Ka bia ni tum taali, a booni o mi na ti yɛl o bee a kpuɣirila samban kaanigu kpɛbu. N nini ni bi nya ka a yi ni samban kaanigu maa, n ni nya ya. A ʒiya? N ni nya ya. Obasanjo yi kuna, yɛlimi o yaa ni o gom ka lɔɣu mini ya. Zaŋ bini. Ni wula? Zaŋ li ti ma. Zaŋ ti ma. Zaŋ li ti o. Zaŋ ti ma. Zaŋ li ti a bia. Zaŋ ti ma. Yaa, zaŋ Yɛlimi o ti ni ma. gba bala paɣaba ni Zaŋ ti ma. Zaŋ ti o. O kuri Zaŋ ni ti ma. kum o. Din gbahi yili ŋɔ jɛŋ gba. Ee, Obasanjo. Obasanjo. A bi bala, a dihi ma di. A dihi ma di. A je ka lan kulimi ka chɛ tɔŋ maa. To o ŋɔ ni n zo nambɔɣu zaŋ a kuli o yiŋ la, a bari o la tɔŋ? A ʒiya din ŋɔ ni o bi baai ma tɔŋ, pa o tɔŋ bala zaŋ ti ma. N yɛn zaŋmi gbahi yili ŋɔ jɛŋgbalisi tɔŋ ŋɔ di ku doli a kuli a yiŋa. Di ku doli a kuli a yiŋa, chɛma. Afa kuma a bi o duɣira amma ka o yi duɣi ti ka chɛ Ɛɛ chɛma, o nyɛla Naawuni ni bɔhi a mini o, a mini a paɣa maa zaa, Naawuni ni bɔhi. Ka bɔha. Yili ŋɔ maa o kunya yili ŋɔ ka so ku doli. Ka bɔha, o ni ku ti ŋun kum ti, chɛma. Biɛla n na bala. Chɛma. Yi bi zɔri Naawuni. Nyini zɔri Naawuni. Chɛma. Naawuni zɔra. Naawuni zɔri yaa n naa. Nyin ka nolori goli yina ka a darisi chili n da milichinim ni di ni ti n tari niriba ka pahi ba shinkaafa piɛlli. M be bamba. M mi la a yɛltɔɣa ka a ni dii turi o ŋɔ maa. Kaman ti ku chɛ dabaata ni ti gbaai nol shɛli ŋɔ maa, a ʒiya maa a gbaala di doro. Yi dabba yi ni zɔri nol lɔbu shɛm ŋɔ maa, to biɛɣu chɛma wula ka yi lee yɛn yɛli? Noli ku kanna ka ti taɣiri nuhi bɔri ni ti kana ti nyahi ti zunyunsi, ka nyin ʒiya ka noli yɛla be nyin, domin biɛɣu kuli neei ka a bi nya ŋɔ maa di zuɣu. A nya ŋɔ tooi zɔri ŋɔ ka n lo noli. Pɔi, ayi, dɔkta ŋuni n-yɛli li. Dɔkta ŋuni n-yɛli li. Gbaami ya yuri ka je N na dabisa lɛrigu ata. naba ala. N na lɛrigu naba ala ka n chaŋ na lɛrigu. Ayi, yi mini dɔkta nim maa yi kpalim pilaanirimi. N je ŋɔ maa. Chandi shɛli din chaŋ maa bi niŋ ma nyaɣisim zaasa ka bi chaŋ li maa. Ka Dagbaŋ bi chandi ka bi yi ni chana. Dagbaŋ bee yi gba ka ŋɔ. N-biɛli, a yi bi chɛ chani shɛli maa yaa, man shɛla bɛ nyaaŋa. Ɛɛn, binshɛɣu din chaŋ yɛn niŋ shɛla bɛ nyaaŋa maa, bia maa, ti dapali maa paɣa maa, o mali ti bia. Zuliya kpɛla ti mini o sunsuuni. Zuliya yi ni be ti mini o sunsuuni, din ka ti naan yɛli yaa, bia maa yi be o sani, bia maa fali nti bala. Zuliya ka ti mini o sunsuuni, ka nir ni zaŋ a bini zaŋ chaŋ ti zaŋ labi yoli. Wula! Wala na? Abulai, yɛli ya ka n wum yi saɣim n suhu pam, boli n niŋ. Marafa. Abulai, marafa wula koyi? O zaŋla marafa. What? Kai! Hausa Jafu. Abulai. Ti chaŋ maa. Ti bɔhiri paɣa maa yɛltɔɣa ka o kpe duu ti kpa marafa nya ti ŋmɛli bahi ti naba ni. Ŋuni? Hausa Jafu. Ka guura. O bi mali kɔri o bi chaŋ di gbaai so. Ka ka ti yɛn na yaaŋa. N yɛli ba ka yi chɛ ma. N yɛli ba mi ni bi di chaŋ ka bi zaɣa dini ka n duya nyɛ ka yɛn Ko ku zaŋ ba yira ka guugi. O ku tooi doli paai na yili ŋɔ ŋuna. O ku ka lee ba maa na Naawuni yuma maa. N zuɣu suŋ tarigi ka n niŋ ŋɔ maa. N lee ni paai na ŋɔ ŋuna. N pun yɛla ni di kpɛri yili ŋɔ yɛla ni. Di shɛ ka n nya. A ni ti ka ti yɛn marafa kuɣili gbaaga, marafa kuɣili n-tooi gbaaga ka a yi kpɛhi a zo na hal ni yili ŋɔ. Marafa bɔ n-nyɛ li? A so n-saɣim maa ka marafa kuɣili gbaaga maa. Marafa kuɣili ku tooi gbaaga ka so chaŋ yaani marafa kuɣili gbaaga. Osajefu. Osajefu. Ti pa wuni ya yiɣisili maa. Osajefu. Yaa ni a di chaŋ. Osajefu. Biɛli, mani nyɛ yɛli ba shɛm yaa. Di maŋ ni chaŋ ti deei di yili maa. A maŋmaŋ ni chaŋ bee ti maŋmaŋa? Ti maŋmaŋa. Maŋ mi mɔɔ ka n yaɣi chaŋ ni n ti bɔhi. N ko zaŋmi gari tooni ka ti chaŋ ti deei li. M ba pira ti ni labi yili maa ni. A yi kuli ni chaŋ n chɛma, amaa man yi n yili ŋɔ maa n yaɣi yili ŋɔ zuɣu chani. Mani leei shɛli ka yɛli maa yaa, ti paɣaba ti bia maa paɣa maa o ka ti zuliya bia yi bɛ ni pun yɛla bia yi ni bɛ ti mini o sunsuuni bia maa zuɣu ti naan chɛ yili maa zaŋ ti ba. Ka baŋ bi saha ka yi baŋ maa. Nintawuni di yɛn baŋ yɛtɔɣ shɛli yi ni baŋ ŋɔ, amaa ti ni yi baŋ li yɛla nyaaŋa m-bala, Dagbani bi tu ni a baŋ yɛlli di nyaaŋa. Marafa kuɣili ku tooi gbaai nir tɛha, amaa m mi marafa yini n-na ʒili maa ka a zaŋ zo m-paai na kpe, di ku tooi niŋ. Di niŋ. Amaa m ba bira, ti ni labi yili maa ni. To Naawuni labisiya. Naawuni zuɣu yili maa di ku kpalim. Pumpɔŋ ŋuni yaa ka n ni kanna chani ŋɔ? Abulai, dam n zuɣu ŋɔ tima. M ba. Ŋɔ maa ti tabo. N yɛn malila shili yaa ka m mini m ba pira ni m mani nyini ka ti labi yili maa ni. Ni mani. Naawuni yili maa di bɛ ba doli. Di paai ʒimi. O sa ka fiya, o marafa gaŋ shee o zaŋ bɔbi ti yili ŋɔ maa. N zaŋli ku m ba maa, n biɛli maa. Din bɔbi marafa. Ka yi maa bahi doli. Abla, ma tiri tira ma ni sa o kuli bee ka la. Ka a nyɛ zamani daa ka a ti puhi ma shɛli. N jilima zuɣu ka bɛ daa kama bee ka la. Ka m gba ma maŋ yaa lan yɛn chaŋ. Di bi luhiri ma n chama. M ba, to a nyɛ ni gba ni yɛn zaŋ shɛli ti a yaa? A nyɛ m biɛli ni daa chani, ihi, a nyɛ m biɛli ni daa chani chani shɛli maa yaa? Ti yɛn niŋ gba daa pahila a zuɣu ka ti bali ni yoori chaŋ, dama o daa ka yɛlimaŋli bee ka lala. To amaa ŋɔ maa ŋuna, ninsal ku tooi zu ma, ka m mi zaɣila ŋɔ n-zu bini maa, m bini maa gba be o sani, ka lihir o ka ku tooi chaŋ, n yɛn chaŋla yili maa ni. N zani maa n-kanna chaŋ ŋɔ ŋuna, amaa ni chaŋ nimaani. M ma, tiŋguuri maa, a bi kpuɣi n namda yiŋga din du maa, a bi zani tuɣili mali. A di zani. N be bamba. Man shili ku bemi maa. N suhuri din niŋ nyin yuli Obasanjo ka o su kom ku zee gulo. Hali din zee naa nini o nyaangi gba nyin na na. Naawuni. Naa o di kpiɔŋ dɔɣi lara ka di be wula? Obasanjo. Man shili ku bemi maa. N yɛli ya di niŋ a ba ŋun yuli maa ka a su kom maa wumya. O ni niŋ tii ti a ka a nyu. Gala maa a ni ku bɔri dibaanahi gba nyin ŋubi ma maa wumya. To naa ni labisi. Ami. Abba, ka a nyɛ bia ŋɔ maa. Madam zaɣisi ka daa nyɛ ba ka n chɛ daa chɛli ka ʒiya puuni. To amaa din ku tooi niŋ zuɣu m bɔri ni n ti kali kaman ka o fali maa ka di ka di nabi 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 n ti bi nya din niŋdi shɛm dini na yihiri ma daani ŋɔ maa n suhuri ni niŋ din ku zee gba ni a tooi gala maa ŋun ku bɔri shɛm a chɛrimi ka o wum. Ɛhɛ Bidibbil ni su o kom turituri ka na pɔri ŋɔ, o ni ti zooi o malila bam. Ŋuna ni nyɛ shɛli kam. To, a labisila. Eh, bia maa ni zaŋ sarigi tiŋ, o nyɛri gba di saha. Jaseri ka gba ku guli maa yoo kara ka ti kpe suna yili maa. Eh, din ŋuna a lɛbigiri mi o ti yɛn kana a naa bia ŋɔ ŋun yɛla yiya. To, to. Chaŋ ka kana. To, naa labisira. Ami. A nyɛ biɛhigu puuni yaa, ti ni ni nyɛ shɛli yini bi nya li, Aumia. Ti ni daa mi chaŋ nti paɣiri a kpɛm nɛma, din ku yɛn chɛ ka o ye ka guui neen kura n-zaŋ ti a chuɣu dali ka a gba a gba paɣi li eh, ka pirɛsi li m-pirɛsi li ka di viɛli viɛnyɛla ka a gba ye li yina. Amaa zinzuŋɔ ŋɔ yi so bi lahi bɔri ni o ku bukaata shɛli, shee o chaŋmi nti be intanɛt zuɣu. Yo, n be Asia. Simsim, bo tuma ka a tum ma shɛm maa? Bo tuma ka a tum ma shɛm maa? Bo tuma ka a tum ma shɛm maa? A ku ʒimi n yundi ma nyɛ ni kalikali laɣiri maa zaŋ niŋ pɛs maa ni ka kana ti ʒini a sani niŋkpani ti kpariti ka a pun yiɣisi gɔŋgɔŋgɔŋgɔŋ n-chaŋ ti yihi laɣiri maa ka labina nti ʒiya bee ka lala bɔndali ka a yɛn pili li? Bɔndali ka a yɛn pili ma li? N jɛviri zaŋ laɣiri maa ti ma ka n chaŋ ti yɛn da bini ka yuli pɛs ni ka laɣiri kani. N ŋɔya a na mi pun bɔrila laɣiri ka m bi daa bee bɔnda yiɣisigu ka a yɛn zani ma ni a pili ma maa. Aisha, mali maa yɛltɔɣa maa niŋ. M mali yɛltɔɣa bɔ? M mali yɛltɔɣa m mini wala be duu maa ni. Zaŋ laɣiri maa ti ma ka n chɛ. A zaŋ a yɛla chɛ ma, a ʒi ŋun pahi n suli ŋɔ. Mi nim maa n-tɔri na wuhiri o zubu maa, o yi ka lala yinim maa n-tɔri na wuhiri o Aisha, di yɛrila yihi yɛltɔɣa N je dima lala, n je dima lala, yaa zaŋ laɣiri maa ti ma ka n chɛ. Biɛɣu ŋɔ n-neei nyini man maa mi ka ka kɔbu. Aisha, yɛltɔɣa bɔ m-bala? Oo, n be bamba. Bo? Bo saha ka a yɛn pili lala? A bi yɛn ni laɣiri ka a sani. M mimi ni piɛɣu ŋɔ ni neei hal kpalan saha yi ni pihinu ka a sani. Oo, so a ni yihi laɣ shɛli maa, a ni ti ka guui shɛli m-bɔŋɔ. A mi lan ʒila laɣ shɛli din be pɛs maa ni. Laɣ shɛli din be pɛs maa ni zaa m mila di kalinli. Di zuɣu m bɔri ni n lab daa ni nti yɛn kana a ni di ka guui shɛli ŋɔ maa, a ni di shɛli maa, m bɔri ni a bo n-chɛnji ti ma. Maa wumya. N wumbo. Wumma. N wumbo. Kamani yɛtɔɣ shɛŋa n sɔŋdi ŋɔ maa yaa. Di tu ni a mini a yidana nyɛ ma. A yidana ni zuwa nyin di yɛli. Ai, a ʒiya di yɛri ma la n zuɣu la. A lihiri ma shɛm a ŋmani ta yaɣa. To a bi ŋmani ta yaɣa bɔɣa laɣiri ŋɔ maa bɔri a pakɛti ni lala ka n bɔri ni a baŋ maa. A bi zu maa bɔɣa laɣiri ŋɔ maa ka di bɔri a pakɛti ni. A yi da ni zu di tu ni a chɛ o baŋ ya ni o zumi ka chɛ a na ʒini bɔri laɣiri n sani ka yɛli ma ka m bi ti a bee n na mi mɔŋ a dini. A ni bo ma hali ni zuŋɔ a na mi bɔri laɣiri ka m bi ti a ka di zuɣu a ni ti pili ma zuŋ ma di lan fabili. A ʒe yihi ta yiɣisi o maa lihi ma viɛnyɛla. N ku tooi yihi li, n ku tooi yihi li, ma di saɣi shɛ din ta ka yɛtɔɣa m-bala maa. A bi zu ma mi bee laɣiri maa m bi nya li mi. A ʒe M bi mani nya li mi. ka a tuma ni sheegi. N yɛl a mi yaa n yɛri yɛtɔɣa shɛli maa, a yɛtɔɣa maa yɛn sheegi n ta ka m-bala. Yɛtɔɣa maa Ka daa mani ka nyɛ nyɛ sheegi n ta ka maa. A yɛtɔɣa maa ka n yɛ yɛn sheegi n ta ka m-bala. Ma di tu ni a baŋ ni sheegi n ta ka m-bala. Naɣila! A mi ka zaŋ a yɛla chaŋ ni alahiʒi bo ni a Ka ni. wumma, a ʒe a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, shee a yihila a yɛtɔɣa ŋɔ maa. M mi n yihila alahiʒi, naɣila m bi nyɛla laɣiri maa. Ma yɛli a mi yɛn bɔri ni n ti yɛn kuna, m bɔri ni n ti yɛn kuna, a ni di laɣ shɛli maa ka a bom bi ti ma, di pala di pa nyɛ naɣila. Tuntuma naa ŋɔ ŋuna, o bi diri samli, o mi O yɔri li. yɔra, ka naɣila laɣiri maa kani. Din dee nyɛla liɣiri maa, liɣiri maa a tabibi ni ka di ti beni suri ŋɔ maa, Naawuni mi o yɛn o yɛn yo a sam shɛli. Di mi nyɛla so dabam n zaŋ li zaŋ niŋ n zaŋ li ti lahi niŋ suri ŋɔ maa, Naawuni mi o yɛn niŋ o yɛn niŋ Ti binshɛɣu. niriba alam be dundun duu maa ni. Ti niriba alam mini a ko. Ka mina ko ba ka bibili so ŋun kana maa. Hey! Hey! Dila ŋuni bibili ŋuni. O ba o ba sa yo. M ma ka lebi maa. Ai al a Naawuni zuɣu m be bamba a yi chɛ ma ka n yɛli yɛtɔɣa shɛli ka ti ni tula yi daa mini waa n fabili mi. M ma ya ka lee ŋɔ maa o nyɛ dini? A mi Naa zaŋ o kpɛri daa ni o mi kpalim kɔbisi nuu dibu ka a yi laɣiri ka doo kuli chɛnyima n jɛm mini a yɛtɔɣa di lahi chɛ a bia maa nuu kpɛ yi laɣiri. Tuntuma la Naawuni pam o ku pala zuɣusaa ŋɔ ka lihiri ka lihiri a ni yɛri yɛtɔɣa A shɛli zuɣu ni ka a di ka nyu a ŋmani ka a di ka gu n viɛri piɛbi n chaŋ ti a kakara n bɔri ni n ti ni a di laɣ shɛli maa zaa ka a bom bini ti ma m mini a pala chaɣ chaŋ ka Hei ya ʒiya yɛtɔɣa bɔ ka a zaŋ kpɛ ba shɛm maa nyin kuli bi nyɛ yɛtɔɣa shɛli a ni yɛn zaŋ ti ma tayiɣisigu bɛ o to Naawuni pa o nina lihiri m mina zaa ka naɣila ka naɣila yiɣisi ʒini nyɛ zɔri wum a ʒiya ni yɛlimi yɛtɔɣa shɛli wum o yɛlimi yɛtɔɣa shɛli kai yɛtɔɣa n ku tooi gbihiri zuɣu a yɛtɔɣa maa ku tooi kulima kulima kai kai ilahi A nyɛ din nyɛ shɛm yaa chɛ a ti kɔhi yili maa. N kɔhili wula? Aai ti di kɔhili. M mini doo maa daa di tab wahala. N gba daa di o wahala pam. Di zuɣu yili ŋɔ maa di tu ni di zaya. Ma ni kuni a yiŋ maa bihi ka yɛn dɔɣi maa. Laabita. Ɛɛn, di zuɣu di bi tu ni di kɔhi. Di ku beni, bihi maa gba ni yɛn dɔɣi bi shɛba maa gba zaa fali m-bala. Ka so lee bi mi din be baŋ din be shɛli polo. Ti kɔhibu ŋɔ m-bala. Ɛɛn, to ni bɔri shɛm, a ti wum daadam shee a shili, daadam ŋuna shee a shili. Di kuli yɛlli ka so wum, a mi di wuhi so din be shɛli. Ban man yɛlli n yɛla li n-lahi labi yɛla li, n yɛla n-lahi labi yɛla. Gbana maa, ti kuli yaŋ yɛn zaŋ gbana maa ti ma ka n zaŋ li sɔɣi man maŋmaŋ yili maa gbana maa ni be luɣ shɛli polo. A wumya? Ɛɛn, bee ka n yihi li kpaŋa n-kul laɣim di zaaha n-yihi li n-zaŋ niŋ loba ni m-pɔbi li din tooi gbi bɔɣili n-zaŋ li zaŋ pi ka so ku nya li, ka dalim nimaani n-yi ti bɔri li ka n kana nti kurigi li bee ti ti bɔri li m mina zaaha n-yɛn sɔɣi li. A wumya bee o? A o mali yili maa bee o mali li? Di zuɣu kuku maa shee. Ɛɛn, man yi daa niŋ a miliya maa ka o daa daag a, chiri gbaliŋ ka o daag a maa bee ka laa? ti zaŋ din bɔŋɔ maa zaŋ yo bee a samli ni nyɛ shɛm. A gbaaya. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala. Ti dee ti chɛ ma. Ai, yi ŋɔ maa ŋuna bɛ nyɛ di shee je n-nyɛ ma. Bɛ ku, bɛ, bɛ ku to, bɛ ku to nyɛ li. Bɛ nyɛ yili ŋɔ shee je n-nyɛ ma. Oi! A ʒiya ba? A ʒiya chaŋ daa. Ka bamba? Ai, o gba yiya, o yi n-chibi. O gba yiya? M mi ni ŋ-ŋɔ ti saha bɛ yiya. Di zuɣu ka m puɣisina ni n-ti nya a maa. A gbiɛya? M gbiɛya. A mali alaafee? M mali alaafee. Obasanjo, a diri a yubu? A zaɣ kap, wai. Binshɛɣu bi pooi ma, hali liɣiri gba n dira. Laɣiri ŋɔ maa, m pa mali laɣiri pam ka ʒiya maa. A pa mali laɣiri? A bi nya taɣibu. Ni ku lahi chana combination nim ka ŋmɛra. A shiri ŋmanila bɔŋgo yin bia. Obasanjo, a nya di dee, a nya, a nya ni kana ŋɔ maa yaa. A mi ni a kɔhibu ŋɔ maa, di daa chaŋla dee kootu ni ka ti daa chaŋ. Ka o ti dee n shani ka n gba shani a gbaya. To zaŋ kana zuŋɔ mi, di ŋmanila fara gbaama n yɛla zaa labi nyaaŋa. A pun di laɣiri maa naai? Zaɣ piɛb. Di zuɣu n di kamina yaa. A nya tim ŋɔ maa yaa? Tim din bɔŋɔ. Ni a kpaŋ a maŋa. A ʒiya maa dini m-bɔŋɔ. Wɛda maa mi gba dini m-bɔŋɔ. Ka a kpaŋ a maŋa ka a zaŋ li niŋ koko ni bee tii ni. O di o kpiya m-bala. Achiba ka ti di fali. Yi ŋɔ maa mini loori ŋɔ maa zaaha di yi niŋ ka bɛ yi kani, a ʒiya yi kani ka wɛda maa gba kani, m mi na yɛn su fali maa. Dimbɔŋɔ maa a ʒiya dini m-bɔŋɔ, wɛda maa mi gba dini m-bɔŋɔ. Lihi di zuɣu a wumya di chɛ ka so nya li sɔɣinli ka tiŋa a wumya di chɛ ka bɛ nya li yaando a wumya sɔɣinli ka tiŋa. A nya ni a liɣiri suŋ so m bo biɛla ti a ka a chaŋ. Obasanjo ka yaɣa nya liɣiri. Obasanjo. Leemu. Obasanjo, Naawuni ni sabi laara. Naawuni ni sabi laara. Naawuni yihi din garili ni na. Amaa di yɛli so ni n kana kpe. A wumya? Di yɛli so ni n kana. Di zuɣu labba ka n dii n-tibisi ya. A wumya? Amin. Adamu gba yi bi nyɛ sikiro ku galima yi. Ka chɛ wa yɛlimaŋ yɛra. Obasanjo. Naam. Ya ŋun piɛ to m-bɔŋɔ. Ya ŋun piɛ to m-bɔŋɔ. Ai, ma m ba mini paɣa so o mini paɣa so paɣasaribili so n-di be duu maa ni ka o yɛli lala paɣasaribili maa ni ni m ma bi dɔɣiri tiri o ni di zuɣu ni o yɛn zaŋ o n-ti pua ni ka o dɔɣi ti o. Ni m bi niŋ o? Ni a bi dɔɣi ti o ni di zuɣu ni ŋun yɛn zaŋ o n-ti pua ni ka o dɔɣi ti o. M bi dɔɣi ti o ni n yiŋa ni gɔri shɛli zuɣu m mini o ni doonda ka o zaŋ paɣa na ti dɔni di zuɣu. Ka daa lala shia din taka ni daa tuma ka a tum ka pun su kom yina ti ʒiya ka m bi ka bi zɔri Naawuni ka n yi daa kanna ka puhi ka a saɣi Naawuni ni bɔha a ka barika paɣa ŋɔ ka a zaŋ doli n gɔro maa zuɣu paɣa ŋɔ ka a zaŋ doli gɔro maa zuɣu a zɔni ka a di ka nyu a zɔni ka a di ka nyu oi n kuli tiri a ni bɔri shɛli ka a zaŋ paɣa na ti dɔŋ wuhi paɣa maa ni m bi dɔɣira ka ni bi dɔɣiri ma a ni zaŋ dɔmi chaŋ a maŋmaŋ yiŋa nti dɔni ka n ni zaŋ yili shɛli man ni nya yili shɛli ni m mini a beni ka Naawuni so ti zo ti nampɔɣu ka a zaŋ paɣa na ti niŋ o zina ka dom yɛli ni ŋun dɔɣita a domi man bi dɔɣiri zuɣu a ka a barika a dim a maana a dim a maana ni yɛli ni yɛli bia m-bala man sani bia n-nyɛ o man sani bia n-nyɛ o n gari n tɔhigu n gari n ku zo a su n ku zo a su a zaɣ zaŋ a a zaɣ zaŋ pakɔri n-kpe a mini a paɣa ni dooni bin do shɛli bin do shɛli zuɣu n ti dɔni n bi nya a bɔɣa piɛti ŋɔ maa bɔɣiri bɔri ti wuhi o zuɣu ni gbarigbar mini lɔrilɔri maa bɔɣa zaŋ kpe nti pa sipireti ŋun bini m-bɔŋɔ piɛti ŋɔ n saɣisi m-bala ŋɔ maa n saɣisi m-bala ka bɔɣiri bɔri n gɔri zuɣu bɔɣiri bɔri n gɔri zuɣu bɔɣa piɛti ŋɔ bɔri hali gɔri zuɣu Man man zaŋli kpɛhi o. Ŋun bi ya ka duu ka yina maa. Ka a Ka duu ka yina maa. N mali duu ka lee chɛ ka zɔri di dabiɛm. N mali duu ka lee chɛ duu maa ka zɔri dabiɛm. Bamba, bamba. Hali ka yiŋ o tiŋgbana zuɣu, di yihi bia ŋɔ dahilachi. Waati maa niŋ. Di yihi bia ŋɔ, pa bia n-nyɛ bia ŋɔ, di yihi bia ŋɔ dahilachi. Wula ka a niŋ baŋ ni o bola paɣa maa? Ka daa ni nyɛ bini ŋɔ maa, so n-lee yɛli. Ka a yi nya piɛtɔ n-do duu, di wuhimi ni o pirigila paɣa. Ka daa ku tooi da piɛtɔ maya. N da piɛtɔ maya mana n saɣisi m-bɔŋɔ maa, so mi nya a, so mi nya a n saɣisi m-bɔŋɔ maa. Yɛlima Naawuni, ŋun lee yɛla, a yɛla yɛtɔɣ shɛli ni di be ka n yɛli ni a be n-dɔɣi, ŋun lee yɛla lala yɛtɔɣili maa. Nyin yɛliya bee a bi yɛli? O bi yɛli. O yɛliya, o yɛliya, a yɛlimi. A yɛlimi. Ka a be nyɛ kuli ka wummi. A bi maa di paai tarili pam, man ni kuli. N wummi. Di nya man di Di paai kpuna ŋɔ n-nyɛ ʒiri ka a ŋmara. Bia maa ʒiri ka a ŋmara. Ʒiri ka a ŋmara. Man n gbarisi. N yi ku niŋ yi paɣaba shɛli ka wuhi yi zɔnim ni bɛ niŋmi lala nyɛ a ŋmaya ʒiri la di nya. Ʒiri la di nya bɔɣa yɛn niŋ. Bɔɣa yɛn niŋ. Bɛ ŋun nyɛ gɔŋ ka bini ŋɔ bɔɣa yɛn niŋ. Bɔɣa yɛn niŋ. N yi ku niŋ yi paɣaba shɛli ka ka ti wuhiri yi zɔnim ni ban niŋmi lala maa di viɛla. A ni saɣi zaŋ a ba gɔri kpe a mini a paɣa dooshee nti dɔni. Kai, a ʒiya, Ka yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. A ʒiya, a filim ma. N filim ma, n filim ma, a ŋmanila filim, n filim ma. Ka bɛ diri zunzun ŋubira. N ku kpe ti pa sukuliti la ka yina ka o nibia ti ku nyaɣisiri kabi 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 kabi. Wai! A ʒiya. Bo, bo, n kuli, n kuli kpe nti ku pa sukuliti ka ku yina ka o nibia maa ti ku nyaɣisira n-ginda. Kuli nyaɣisiri ginda domi o pa sukulitiya ka bɔdi maa chaŋ ti n-luri din tu ni di lu shɛm. A, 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 a kabisi. A ʒiya mari, mari ŋɔ. Kai, n di vi. Ti Duuma Naawuni yihi ma vi ŋɔ ni. Vi nyɛla zaɣ yini ka ti Duuma Naawuni n diri a ʒiya sani. Pa n vi m-bala ka n dira, n yaa yaɣi ni n diri vi ŋɔ n Duuma la Naawuni. N zaŋla binshɛɣu kam tira, bariba naa Duuma, yihi ma vi ŋɔ maa ni. Hai! Yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ti niŋ yɛli gba ti, ka chɛ di yi piri la man suhu ka nyɛ shɛli yɛma ŋɔ ni ku o. Ba gɔŋ dira sani maa. Ba gɔŋ dira yaa sani. An kanna an kanna n ba sani n ti nyɛri gɔŋ biɛla biɛla n dira. Ka ku baŋ a zuɣu ni yɛlli. Ka baŋ ni niriba ti na, a ni kana ti jɛli a nini bi tiɣi maa bimbo, a wum n noli ni yɛtɔɣa? A wum n noli ni yɛtɔɣa? To a ni ku baŋ a zuɣu ni yɛlli ka baŋ ni niriba zuɣu ni yɛlli maa, ni a ni taai a zuɣu ni yɛlli. Nyini n-ti ŋun zuɣu ni yɛlli. A yi yili ŋɔ ka a bia n-nyɛ so maa, a ku tooi mirina man ya gba, a ti niŋ ni bum kuwa kpe ŋɔ. Lala ka a kul yɛn daŋa ka a ni bi dari bia, naanzuhi a ni nya a zuɣu ni yɛlli. Jɛriba n-nyɛ chɛli kuli. Jɛriba n-nyɛ chɛli kuli, saguli n-nyɛ chɛli kuli. Jɛriba. Yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ti niŋ yɛli gba ti, ka chɛ di yi piri la man suhu ka nyɛ shɛli yɛma ŋɔ ni ku o. Ba gɔŋ dira sani maa. Ba gɔŋ dira yaa sani. An kanna an kanna n ba sani nti nyɛri gɔŋ biɛla biɛla n dira. Ka ku baŋ a zuɣu ni yɛlli. Ka baŋ ni niriba ti na a ni kana ti jɛli a nini bi tiɣi maa bimbo a wum n noli ni yɛtɔɣa. A wum n noli ni yɛtɔɣa. To a ni ku baŋ a zuɣu ni yɛlli ka baŋ ni niriba zuɣu ni yɛlli maa ni a ni taai a zuɣu ni yɛlli. Nyini n-ti ŋun zuɣu ni yɛlli. A yi yili ŋɔ ka a bia n-nyɛ so maa, a ku tooi mirina man ya gba, a ti niŋ ni bum kuwa kpe ŋɔ. Lala ka a kul yɛn daŋa ka a ni bi dari bia, naanzuhi a ni nya a zuɣu ni yɛlli. A ti niŋ binshɛli ŋun yɛli ka a ka paai mi. N ku kamina ni n ti pɔhi ka nya a daalaafee. Yi ka chɛ di yuuya ka n nya. M mi mali alaafee. Ka a sahi mini yaa nyaa maa ka a sahi a niŋ fine hoo. N ku yɛn yɛn kana ti pɔha yi ka yɛla ya din daa niŋ ka m beli naa m pɔhim bɛ nyɛvuli zuɣu maa. Ye ɛɛn, a ma mini m bia daa mali alikauli, ka n dii yɛn kana ti yɛl a, N yɛrila a mini m bia daalikauli yili maa yɛtɔɣa ka n di yɛra maa. Ye ka a di pahi suɣilo ka n di gbaag a gbali ni ka a di leei zo Naawuni. N suhirimi ka di leei wuhi ti din be shɛli, ka chɛ di ni niŋ ka o kari ŋɔ maa di pa nyini n-wuhi ti din be shɛli. Ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm, di zuɣu n gbaag a gbali ni zo Naawuni. Nɛma, A yɛn ni m mini a biɛli bee? M mini a biɛli m-mali alikauli ka a min o mi daŋ maa zahira a bɛni mi ka o chani ya ka m min o malila alikauli maa. So a ku ka soli ni a kana nti diri ma lala fiila. Man ni ku nya a ni kpɛri nayili ŋɔ, man mila binshɛɣu ni n ʒira kpɛri nayili ŋɔ. A ni kul chɛli ma, ku chɛli ma ka n yɛli n yɛtɔɣa, a ni kuli nyin bɔhim ban piɛla bahina maa, bɛ daa bi tooi nya nasara gba, bɛ ti yɛra ni n nyɛ ni Yisi yi n yiŋa. Hɛma paɣa n suɣira sɔŋ maa so tiŋa a ba n yi ka zabili ka n yɛli n Zabili, zabili. A ni yɛli ni a mini m ma mini a ni bɛ daalikauli ka a mini ka m mini a ŋɔ maa ŋun ŋuni yaa. Lala bini maa o daa bi zaŋ li n-ti a ni a zaŋ a maŋmaŋa n-lan pahi ka zuliya ka a nam ti ti ka binshɛɣu. A ni bi nam zuliya ti ti ka binshɛɣu ŋɔ maa, o mi daa bi zaŋ li n-ti a ni yili maa me ka a zaŋ. O daa zaŋ li mi n-ti a ni o dini. Di mi ni niŋ ka o kani ŋɔ maa ka nyini yɛn di o fali, di yi di nyɛla a malila bia gba, a naan zaŋ li ka ti yɛn ni bia maa zuɣu. A mi ni ka bia maa, Naawuni zuɣu a bi nya ni kana ti bali ma. N suhir a mi, zom Naawuni, wuhi ti din be shɛli, ka shintɔni kaman N mi bi diri o fali, to gili nɔhi m-baŋ din be shɛli polo. N ka bia, m mi bi diri o fali. M mi ka yi daŋ ni to gili ma n nɔhi n ya ŋɔ m baŋ din be shɛli polo, m bi mi din be shɛli polo. Yiɣisi yi n yiŋ. Dɔfama. Yiɣisi yi n yiŋ a Yɛla yina. ka n baŋ sa ka a baŋ ka a luŋ n kumdi hali. Ya ka a luŋ n kumdi hali. Naawuni zuɣu nyama ti niŋ nambɔɣu maa n-niŋ a pam nti yaɣi. To a nya pumpɔŋɔ, Dagbaŋ bi yɛn ni saɣisi dɔni yi ti paai taba, kpunkpaŋ guhi n-tɔri taba. To a nya ni pa bɔri ni n yɛla shɛm. To maa ni yaa ka a wuhira bee binshɛɣu, to pumpɔŋɔ a ni pa bɔri shɛli Naawuni zuɣu, din ka ti gba bɔra. M bɔri ni a baŋ ni kaman a wula, a ku tooi ku fa tinima, ku mali ku wɔra, a ku tooi fa ti. Di zuɣu ʒiri ka a ŋmari maa, bɛ shinami ka a niŋdi maa, to ʒiya. Chiama, n gula. A guli ma boo. N yɛn niŋ binshɛɣukam, yi niŋmiya, n guliya. To a nya ni yiri ŋɔ, a nya ni yiri ŋɔ. Ka so n-yɛn yɛla ni ti labina, a ni baŋ ni kaman a wula a nyɛla a yili maa, ti ni ni ku ni ti yɛn deei li mɔ, ti bee A gba ti yɛn ta deei li mi. nyami ni a gba chaŋ n-ti ka doo ti niŋ a amiliya, ka a mini o mali alikauli, ka so gba ti zabiri di zuɣu yim n-yiŋ chiama. To zanimi ka n yɛla, A takahiri n-nyɛ to shɛli m-bala. alaa maa zuɣu n-kuli doo yili n-ti beni ka daa chani baɣisiri chani a ni kuli so yiŋ ŋɔ maa zuɣu. Di zuɣu ka man zaɣisi yɛn ku niŋ amiliya ka ʒiya maa, ka a maana doo yili kaman bɔra. Takahiri zaŋ a yɛla yim n-yiŋa, a ni bi labina nti chɛ ka n wahi polo yili maa ni be shɛli polo shee je n-nya. Labimina nti chɛ ka n wahi. Nyama, Labimina nti chɛ n ka n bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ yaa, a nya man ni ku yɛla ya yili maa, ti nyɛ ŋun yɛn deei li maa. Ti nyɛ ŋun yɛn deei a kana ti be lala do shee ŋɔ maa yiŋ maa, o tom nyɛ O yili so a mini a dam Nyam ya sa. yili ni be shɛm. Yo so A a kana mini ti a be lala dam do sa. shee A ŋɔ kana maa ti yiŋ. niŋdi binshɛɣu Tom ŋɔ maa, bɔri dini ni daa ku a biɛli maa hoo, yim n yiŋa. N biɛla a bi mali la shili, n biɛla n daa lab o maŋa ti ku o yoli maa. Yim Ya biɛla n daa lab o maŋa. Ai, Yim n nyama yiŋa. a bɔrila shintɔni bee? Yaa yima. Ya bɔrila Nyama. shintɔni bee? Nyama. N biɛla n daa lab o maŋ ka i ku o maa, man ŋun ŋuna binshɛɣu n-ka n-diri kpukpaligi wolli ni ku yɛla ya yili maa. Man mi ŋun kpari ma n-nyɛ ŋun yɛn deei yili maa, n nyɛ ŋun yɛn fam deli yili. N ku chɛ ka n na ti na ne n-ʒiya ŋɔ naɣ zuɣu ka a di ti fa nɛma. Ti bee n niŋ li, di yɛn deei la ti yili. To ʒiya n-yi ti labina, a ni baŋ din beni. Amaana dirili takahi diripu sunsuun ŋubira. Amaana dirili sunsuun ŋubira takahi diripu. Di nyɛla ban yɛn fa ti yili la ka n yɛra maa. A nya, a nya ni kana maa, a nya a niŋ binshɛɣu maa, n di ka n ka nia ni kana ka m mina ti mali taba. Di zuɣu a nya a niŋ binshɛɣu maa, di saɣiya ni chaŋ. Amaa n yi ti labina, a ni baŋ ŋun nyɛ. Chia, din nyɛla yɛn chaŋ, n yɛn chaŋ luɣili kam ti zaŋ sokam na ka o ti o ti fa n-tin ya. N chɛmi dahin shɛli kam ka ma yɛn wuhiya din be shɛm polo. Zaŋ ya yɛya chɛma yi deeri yi kum n ku n saha ti tom saɣim n yuli ŋ-ŋɔ pahi ka a ti kana ti ʒiya ni o ni bɛ ni bo zaŋ a ya. Ma ni ku nya a ma m baŋmi n zo nya a bee m min a bɔni ka a kanna n yi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Hayya ala salat Oi! Chela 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 dila mo jiŋli maa Oi! A di kuli ni mali buɣuli a duu jɛmda ka kana ti mooni jiŋli jiŋ puhiri diba la nya a di mali buɣuli a duu n-jɛmda ka kana ti mooni jiŋli chela dila moli jiŋli maa a jiŋli a kaali walla buɣu jɛmdi nya. Mani ka mali buɣuli ka mali buɣuli n duu hali ka ti duuma la Naawuni zuɣu ʒibo ka a yɛn ŋmani pa ma. Ai! A malila buɣuli Naawuni zuɣu ni boli m ba yɛn baŋ la tahi ni yɛli m ba yɛn na. Nyɛ bia ni yɛn ti ma yɛli. Bola m ba yɛn na. M ba yɛn m ba yɛn yiɣisim na yiɣisim na m ba yɛn yiɣisim na. Alaandani ŋɔ maa ka laandani bala. Oi alaandani ŋɔ ka laandani bala. O malila buɣuli jɛmdi o duu ka kana ti mooni jiŋ maa ka laandani bala. Zalima m ba lima. A yi wula mali buɣuli a duu. N daa mali ka puhi jiŋli ka mali buɣuli ka puhi jiŋli. A bi mali a bi mali ti na pun yɛn zaŋ laandani tali maa tahi ti daa pun bi kpahi a zuɣu ni ka bɔ zuɣu ka ti daa pun yɛla. O bia maa yɛli maa a nini nyɛli m ba lima. A nini nyɛli Allahu akbar. O ku ŋma ziri o ku ŋma ziri. Subhanallah. A bi mali a bi mali. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutu hali ka ti duuma la Naawuni zuɣu hali ka ti duuma la Naawuni zuɣu n yi mali jiŋli n duu Naawuni ti chɛ ka n nya annabi n yi mali buɣuli n duu. Naawuni zuɣu ŋun ŋun namdi ŋɔ a ka buɣuli a duu naa man bɔhi ma. A dihi ma fi zaa. A dihi ma fi. A dihi ma fi. N balima so mi Naawuni. A dihi tabili kaman o mali buɣuli o duu. Naawuni bɔhi a shee je nya. Sɔŋ maa su tiŋa. Sɔŋ maa su tiŋa. Naawuni bɔhi a Sɔŋ maa shee nya. Sɔŋ maa su tiŋa. A ti ma ni pun kuwa yiŋɔ. A kɛ a barika. Sɔŋ maa su A kɛ a barika. A kɛ a ma ni. Naawuni yɛn bɔhi a ti ma. Naawuni bɔhi a ti ma. A buma. A bu a balima. A buma. A buma. Ti chɛma so mi Naawuni ti chɛma. Ti chɛm ti chɛm ka buɣuli duu a na ku bia ŋɔ. Gana ya ti chɛm Naawuni bɔhi la. Gama Naawuni yɛn bɔhi a ti ma. La ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. So kan sa. Saya. N balima. N balima. Bɔn so kpɛmɛ duu maa n ti yihi buɣuli maa. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ka naɣila dila musulinsi. Naɣila dila musulinsi ama. N tɔ bɔyi ba. La ilaha illallah. Salla kudrana. La ilaha illallah Muhammadan rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ti duuma la Naawuni. Ti duuma la Naawuni. So ti duuma la Naawuni. Ai bu yun la fi. So mi ti duuma la Naawuni. Balima ti beni. Obasanjo. Buɣuli maa beni. To ni bɔri shɛm yaa n je tɔ waɣala amma man tam ti yin na. Tam ti yin na. Jɛrima yaa. N balima ŋɔ ku kpɛ ka ti bi nyɛli ŋɔ maa. No. N balima. Yɛlimaŋli bi niriba ayi ŋɔ maa bi niriba ayi n kpɛ maa bi shɛhi ka duu maa. N ku saɣali o gba tam ti ma Kpɛma. ŋun pun yɛli na Kpɛma. maa chɛ ka o tam ti yin na. Oi ka naɣilim biɛni la yiŋɔ tingbana ŋɔ ka naɣila ʒiri. Wai, mani ka mali buɣuli. Ka mali buɣuli n bali ma. Ka mani ka mali buɣuli n bali ma. Yɛtɔɣ biɛɣu n bala. Yɛtɔɣ biɛɣu n bala. Naawuni zuɣu hali ka ti duuma la Naawuni zuɣu n po ti daanab Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ni bɔla bɔla. N ba mi biri ŋɔ yaɣi n bali ma. Somila Naawuni n bali ma. Yaɣi yina. Somila Naawuni n po Naawuni n ba mi biri ŋɔ yaɣi. A di musulin vi. Naawuni bi bɔri ka a go nyintaa pa o zuɣu. Yuŋ ni wuntaŋ ni asiba nyin mɔni jiŋli nyin yiɣisiri jiŋli ka ti zaa kanna ti puhira tiŋ kam ka bɛ mi ni kaman ŋun mooni jiŋli laandan laara ka ya zaŋ buɣisi. Dama niriba ni dira nyin yɛn gbahi niriba bɛ kom puuni ka yɛtɔɣa bɔɣa ti niŋ laa.